Уабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥснытәи аделегациа алахәуп жьҭаара 3 инаркны 6-нӡа Москва имҩаԥысуа Урыстәылатәи аенергетикатә мчыбжьы 2018 захьӡу жәларбжьаратәи афорум аусура. Абри атәы аҳәоит Аԥсны аекономика министрра асаит аҟны. Ҳтәыла аделегациа иалахәу рҭааит астолгьежьқәа жәпакы. Иара убас Урыстәыла Ахада Владимир Путин дахьықәгылаз апленартә еилатәара. Афорум ари аекономика, аенергетикатә сектор иадҳәалоу апроблемақәа иахьрылацәажәо ҭыԥуп. Асаммит иалахәуп, ргәы иҭоуп амилаҭтәи, адунеитәи енергоџьармыкьақәа ирызку азҵаарақәа жәпакы рылацәажәара. Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ацәыббра 30 рзы Гал ақалақь аҿы еиҿкаан имаҷымкәа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Уи иалахәын аибашьра аветеранцәеи, ақалақь ахадареи, ауаажәлари, ашкол хәыҷқәеи. Шьыжьнаҵы Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҵеицәа рыхьӡала ақалақь агәаны игылоу абаҟа амҵан ишьҭаҵан ашәҭқәа. Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аҿартә еиҿкаарақәа злахәны имҩаԥгаз «Ҳфырхацәа рымҩа» захьӡу акциа Егры аҳәааҿы ихыркәшан. Дара цәыббра 30 рзы Аҟәа ахақәиҭра ашҭа аҟынтәи шьапыла аибашьцәа знысыз амҩа ианыланы Галынӡа инаӡеит. Аҳәааҿы дара ирзыԥшын Гал ақалақь ауааԥсыра. Аныҳәа хыркәшахеит аҭыԥантәи аестрадатә шәаҳәаҩцәеи акәашаратә коллективқәеи злахәыз аконцерт ала. Аԥсны аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥигеит. Уаҟа дазааҭгылеит ринститут имҩаԥнаго аҭҵааратә усурақәа ртәы. Арадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аекологиа институт еиҿкаахеит хәышықәса раԥхьа. Уаанӡа агидрофизикатә институт иаҟәшан. Ҳаамҭазы аинститут иҭнаҵаауеит аҳауа, аӡы уҳәа ирыдҳәаланы ҳтәылаҿы ицәырҵуа апроблемақәа зыхҟьо, насгьы урҭ ӡбашьас иамоу. Иахьатәи аамҭазы аекологиа институт аус адулара иаҿуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҭҵаарадырратә темақәа жәпакы. Настоящие тематики института — 10 научных тем, которые утверждены Президиумом Академии наук. Они утверждены на ближайшие 3 года, и разделены эти темы по основным научным проблемам. Первой научной проблемой, которой занимается Институт экологии, это изменение климата. Роман Дбар ипресс-конференциаҿы тема хаданы ишьҭыхын адунеи зегьы аҿы зҽызыԥсахуа аҳауа ҳтәыла анырра ахьынӡанаҭо, ари апроблема дуны ишықәгылоу ауааԥсыра зегьы рзы. Аԥсны аҵыхәтәантәи аамҭазы иубарҭоуп аҳауа аԥхарра ишацлаз, аҳауатә лашәшәарақәа ракәзар, акырынтә еиҳахо иалагеит. Арҭқәа ирыхҟьаны ҳаԥсабараҿы ицәырҵуа иалагеит ҳтәыла ақыҭанхамҩа аԥхасҭа ӷәӷәа азҭо ахәаҷақәа рацәаны. Аԥсны ашыцҵлақәеи апальмақәеи зфо ахәаҷақәа ирҿагыланы иқәԥоижьҭеи акыр шықәсқәа ҵуеит. Аекологиатә институт имҩаԥнаго аҭҵаарақәеи амониторингқәеи нарықәыршәаны аусурақәа цоит. Амармалташьтә ԥҭа акәзар, абар ԥшьышықәсоуп уи анырҵәаразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеижьҭеи. Роман Дбар иазгәеиҭеит, иаҳа лҵшәа аазырԥшуа аметод адунеи аҿы ишҭырҵаахьоу. Аԥсны имҩаԥырго аметодқәа амармалташьтә ԥҭа ахыԥхьаӡара маҷк еиҵанатәит уҳәар алшоит, аха урҭ шьаҭанкыла рықәгаразы аамҭа аҭахуп. Уажәазы аԥҭқәа аӡбхьало акартон иалхны акыгақәа аҭуанқәеи абарҵақәеи рҟны иргылатәуп, иҳәеит Роман Дбар. Ахьшәашәарақәа ааиуа ианалага, аҩнқәа рышҟа еихоит. Уажәы иҟаҵатәу, ихеизо аҭыԥқәа еиқәыршәазар, нас зынӡаск имариахаӡоит реизгара, рынҵәара. Иаҳҳәап, иара акартон иашькақәа абас иҭаԥсаны, акылҵәарақәа аҭаны, иаҳҳәап, аказармақәа рҿы, аҭуанқәа рҿгьы убас иааныжьзар, убри дара иаҳараӡак рҽырҵәахыр рзыҳәан аҭыԥқәа халархуа убра ихаанужьуа иҭалоит. Аԥсны аекологиа институт аиҳабы иҳәеит, амармалташьтә ԥҭа иаҿагыланы ҳтәылаҿы имҩаԥырго аусурақәа макьаназ рлҵшәа шмаҷу. Аплантациақәа, абнақәа, абаҳчақәа зегьы ахәшә рықәтәара даара иуадаҩуп, насгьы иацу ахарџьгьы маҷым. Зегьы иреиӷьу еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аԥҭқәа аӡбхьало акыгақәа рыргылара ауп. Ари еиҳа ауаҩы игәабзиара иаԥырхагам, иацу ахарџьгьы рацәам, иҳәеит аинститут аиҳабы. Иалҳхт аметодқәа иаҳараӡак ҳара ҳзыҳәан иманшәало. Уи, иаҳҳәап, аплантациа дуқәа рзыҳәан иара асинтез зуны ирымоуп афҩы дара еизызго, атрактант ҳәа иашьҭоуп. Убри атрактант аплантациа дуқәа акәакьақәа рҿы иҭакнарҳауеит аҵлақәа алхны. Нас ирхәшәтәу убарҭ аҵлақәа роуп ирхәшәтәу, аплантациа зегьы ахәшә ақәырҭәаӡом. Избан акәзар, уи ахәшә, нас, ахәшәуп. Уи ала рыхәԥхьаӡара дырмаҷуеит, насгьы аԥхасҭагьы маҷхоит. Уи аҩыза ҳарҭ иҳамаӡам, ҳарҭ ишьҭаҳамхыр убри еиԥш аметод ԥсыхәа ҳамаӡам. Избан акәзар, ҳарҭ аплантациақәа зегьы хәшәтәны ари ҳахәаӡом. Роман Дбарда азааҭгылеит иара убас аԥсаатәқәа рызҵаара, иҳәеит аҟәрани абаӷыри уҳәа аԥсаатәқәа рхыԥхьаӡара шмаҷхаз. Иара убас дрылацәажәеит ҳтәылаҿы аҵиаақәа рҭагылазаашьа. Аԥсны еиҭаҳау аҵлақәа акыр шықәса рхыҵуеит, ижәуа иалагеит. Дара аҳауа рыцқьара адагьы иаагозар, евкалипт еиԥш иҟоу аҵлақәа ацәаакыра рыдыркылоит. Иахьажәыз иахҟьаны ԥшак анаслак икаҳауеит. Иахьа, нас, аҵлақәа анкаҳалак ашьҭахь ус иаанхоит рҭыԥқәа ҭыккаӡа, избан акәзар, еиҭаҳҳауа ҳамаӡам, апитомник еиҿкааӡам. Иаҳҳәап, иҳамоуп Аԥсынтәыла еицырдыруа абнилас, Очамчыра еиҿкаау Аԥснытәи абнатә станциа, уи 100 гектарк рымоуп, уа аҵлақәа еиҭаҳауп, аха иахьа убас унадгыланы, урҭ аҵла дуқәоуп, унадгыланы аҵла уа иааҵхны ҽа иуҭаҳа иҟам. Ирымоу питомник хәыҷуп, иаҭаху убри рдура иахәҭоу рыҭаны апитомник ду еиҿкаазар, нас аҵлақәа ианахәҭоу, ианаамҭоу унеины иаарымхны ихуҭаху иҭоуҳауа иҟазароуп. Апресс-конференциаҿы ирылацәажәон Аԥсны аекологиа аинститут анапы злаку егьырҭ азҵаарақәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵара шықәс ҿыц инаркны, Аҟәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа рзы аусура иалагеит азеиԥшынхарҭа. Уи аҵараиурҭа иацәыхарамкәа игылоуп. Иахьатәи аамҭазы азеиԥшынхарҭаҿы инхоит 40-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа. Урҭ араҟа рынхашьа шеиҿкаау атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Раԥхьаӡа акәны сынтәа зышәқәа аазыртыз азеиԥшынхарҭаҿы иахьазы инхоит 40-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа, урҭ ҳтәыла еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә иаауа роуп. Убри аҟынтә дара аҵара ахьырҵо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акыр иазааигәан игылоу азеиԥшынхарҭаҿы аанкылара дара рзы иманшәалоуп, уажәшьҭа дара есыҽны рыҩныҟа ацара-аара рықәшәаӡом. Араҵәҟьа зегь нас ибзиоуп, хымчыбжьы ҵуеит сыҟоуижьҭеи ара, аҭагылазаашьақәа зегь бзиоуп, ҳаргьы ҳгәаԥхоит. Сара Сбаслахәтәиуп, са сзы нас иуадаҩуп аныҟәара. Сара ара сынхоижьҭеи иҵоит ҩымчыбжь. Ара са исзыманшәалоуп абрыстәи аобщежитие аҟынтә, нас ауниверситет ахь ацара. Сара Гагрински араион аҟынтә сааит. Азеиԥшынхарҭа ашәқәа аартуп ашьыжь асааҭ 6 инаркны ахәылбыҽха асааҭ 11-нӡа. Ахыбра актәи аихагылаҿы астудент дшааҩналалак, аҷаԥшьаҩ иуада днадгылоит, уаҟа иара аҵараиурҭа дышцо зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа дирбар ауп. Азеиԥшынхарҭа аиҳаб иажәақәа рыла, аринахыс уа инхо зегьы рзы иалагалахоит ихымԥадатәиу ашәҟәқәа. Азеиԥшынхарҭаҿы аӡәы ацхыраара лас иҭаххозар, дыҟоуп амедеҳәшьа, амедицинатә уада ахәшәқәа рыла еиқәыршәоуп, ачымазара ҽкы аӡәы ихьзар, уи изы ауада алхны иҟаҵоуп. Аҩбатәи аихагыла инаркны ашьҭаларҭақәа еиҿкаауп, аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи реихагылақәа хазуп, ауадақәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵоуп. Ахәыҷқәагьы макьана ицәгьаӡам. Есыбжьатә еиԥш 10 мш ҟаҵоит иҩноуп, еиҳарак ус аҳәара азин сымам, аха урҭ даргьы ашьцылаӡам. Дара рзыҳәангьы ҿыц усуп, избанзар, арҭ, шәара шәазхәыц, Гал инаркны Ԥсоунӡа рызегьы еилаԥсаны иҟоуп, рызегь ҭаацәак-ҭаацәак иалҵит, убри аҟынтә арагьы ишьцылароуп астудентцәа рыбжьара, иҟоуп аҭаацәа рацәа змоу рҟынтәи, зхала аҭаацәаҿы иманшәаламкәа убыс иҟоугьы ыҟоуп, иманшәалам ҳәа зысҳәо убриоуп, ихала иҟоу, урысшәа уҳәо, сирота рымҳәо, убыс уи егьыршәаӡом, убас иҟоугьы дҳамоуп. Еилаԥсоуп, ишԥасҳәари, акатегориақәа рацәоуп. Еихагылацыԥхьаӡа иҟоуп астудентцәа рхәы ахьыҟарҵо зеиԥш кҿыҩрақәа. Урҭ архьшәашәагақәеи афымца плитақәеи рыла еиқәыршәоуп. Иҟоуп аӡыхьшәашәеи аӡыԥхеи. Убасгьы азеиԥш нхарҭаҿы иҟоуп астудентцәа аамҭа анрымоу иахьнеиша аспортклуб, аԥхьарҭатә зал, аԥсшьарҭатә уада. Азеиԥш нхарҭа аҩныҵҟагьы адәахьгьы имҩаԥысуа удырбоит иқәгылоу авидеохылаԥшыгақәа. Камерак ыҟоуп, уахьааҩнало убарҭоуп, акоридорқәа рыҟны ҩба еиҿаԥшуа иҟоуп, етажцыԥхьаӡа. Акоридорқәа рыҟноуп иахьыҟоу. Егьи уахьааҩнало иҟоуп, зегьы убарҭоуп. Адәахьтәи ааба ыҟоуп, иҭало думбо иҟалаӡом, иазааигәахо думбо иҟалаӡом, абас еиԥш еиқәыршәаны иҟаҵоуп зегьы. Ҳахәаԥшыр ауеит, иацы иҟаз, иарбан сааҭу, убригьы нас убарҭоуп, 20, 25 мшы ианнаҵо ааннажьуеит. Азеиԥш нхарҭа иааидкылан 230-ҩык рҭыԥ амоуп, арзаҳалқәа уажәгьы рыдкылара иаҿуп. Астудент инхара мызкы 1500 мааҭ иаԥсоуп, алектор изы 2100 мааҭк. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху амилаҭтә инструментқәа рҳәынҭқарратә оркестр алахәуп Маиҟәаԥ имҩаԥысуа аабатәи жәларбжьаратәи адыгатә культура фестиваль. Аоркестр анапхгаҩы Денис Арухаа иажәақәа рыла, аколлектив рзы ари хҭыс дууп, избанзар, аоркестр раԥхьаӡа акәны Аԥсны анҭыҵ агастрольк мҩаԥнагоит. Жьҭаара 3 аконкурс иамшын. Уи аҟны афестиваль аԥҟарақәа инарықәыршәаны, амилаҭтә инструментқәа роркестр ахәаԥшцәеи аӡбаҩцәеи ирыднагалеит адыга жәлартә композициа «Исламеи». Денис Арухаа ҳтелехәаԥшрахьы излааицҳаз ала, аԥсуа коллектив ақәгылара ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Иара иажәақәа рыла, ари афестиваль хықәкыс иамоуп адыгатә етникатә музыка аиқәырхара. Афестиваль иалахәуп адунеи зегь аҟынтәи адыга диаспора ахаҭарнакцәа. Аабатәи жәларбжьаратәи афестиваль хыркәшахоит уаха агала-концерт ала. Уи аҟны еилкаахоит аиааира згаз. Абри атәы ҭелла Маиҟәаԥынтәи иааицҳауеит аоркестр анапхгаҩы Денис Арухаа. Ҳарҭ ҳалахәхаанӡа ҩбаҟа шықәса ҵуеит ҳәа сыҟоуп, ансамбль Гәында алахәхеит ари афестиваль. Рхы ибзианы иаадырԥшит, иргәаԥхеит. Убри аҟнытәи сынтәа нас ааԥхьара аарысҭеит аминистерство ашҟа. Эльвира Анатольевна илԥхьаӡеит ҳколлектив убра иалахәхарц азыҳәан, убри аҟнытә ҳҽалаҳархәт ҳарҭгьы. Иацтәи амш аконкурс мшын, иалахәыз рызегьы рпрограммақәа аадырԥшуан. Убрагьы ҳарҭ идҳарҳаит дара рмелодиа «Исламеи» захьӡу. Изгәасҭар сҭахуп аус шадилалаз ҳҩыза аоркестр алахәылаҩ Асҭамыр Кәарҷиа. Иҳахыхәмарыз даара иргәаԥхеит, ҳара ҳзахәаԥшуа иара абри амелодиа раҳа даара сгәы иахәеит, нас ҳара ҳоркестр асостав еиԥш иҟаз асостав ыҟаӡамызт, уамашәа даара ирбеит, ирымбацқәаз аинструментқәа ахьцәырҳгазгьы ргәы иахәеит. Уаха гала-концерт ҳазшьҭоу мҩаԥыргоит, убра ирҳәоит ус иҭыԥқәа иигаз, иаҳа иргәаԥхаз, иаҳа иалыркааз атәы. Нас уи аамышьҭахь аконцерт мҩаԥгахоит. Жьҭаарамза 5 инаркны 7-нӡа Москва имҩаԥысраны иҟоуп Асида Аҳәԥҳа лыкьанџьақәа рцәыргақәҵа. «Ашьхауаа» захьӡу анапҟаза лколлекциа ҿыц цәыргақәҵахоит акьанџьақәа жәларбжьаратәи рсалон аҿы. Уаанӡа аҟаза лусумҭақәа Англиатәи ақалақь Иорк имҩаԥысуаз ахәаахәҭра цәыргақәҵа иалахәын. Акьанџьақәа еилаҳәан милаҭ маҭәала. Урҭ апроект ду «Алик Абхазиан» иахәҭакын. Мшаԥымза аҽеиҩшамҭаз Барселона имҩаԥысуаз афатә аалыҵқәеи арыжәтәи жәларбжьаратәи рцәыргақәҵаҿы еиҿкааз Аԥсны ахәаахәҭра агылхратә палата ҭӡы дырԥшӡон Асида Аҳәԥҳа лавтортә усумҭақәа «Аԥсуа ҵас» захьӡыз. Автор урҭ апалата ҳамҭас иалҭеит. Асида Аҳәԥҳа лколлекциақәа уԥылоит Аԥсны анҭыҵгьы: Урыстәыла, Украина, Белоруссиа, Ҭырқәтәыла, Грециа, Израиль, Англиа, Нидерланды уҳәа ахатә коллекциақәа рҿы. Уажәы Асида Аҳәԥҳа лусумҭақәа злахәу акьанџьақәа жәларбжьаратәи рсалон мҩаԥысраны иҟоуп Москва ацәыргақәҵа-ӡыргаратә комплекс «Т модуль» аҿы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшроу. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, џьара-џьара акырцх леир алшоит. Ҽынла амш еилгоит, уахынла 10-15, ҽынла 14-19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ишәымган, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.